Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arjupon ik tha. Lahorijan along longri 12 Sar Habe Amei pen kahumri dam. Karbi Anglong along adui ahoi kachiraikomji aphan pura Sar Habe ahin pen long-e kesomji aphan kepangthirpon. Lasonsi niphai 3 Chiti achiklo 2024 arni lakha 21 Borjan constituency keparlo Lahorijan along longri 12 Sar Habe Amei pen chepatirpiponsi Karbi Anglong lapen Nagaland adui ahoi kachepangthekponji aphan long-e kesomji adim kepangthirpon. Labangso amei along Sar Habe Amei ameiphu Sar Mensing Teron lapen kongchunbang Sar Hemari Engleng lapen penang an labangso amei along klemrappet ketherapdun kethe keding atum chetongdunsi mesen pen mei abang pachunpon. Lapen labangso amei along Sar Habe ameiphu Mensing Teron pen kaningjepon mate kachiningripon KAAC akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang sar aphan prapjin pen Lahorijan ahavar along isi Karbi anokbe akumlin lapen isi kemesen kesangpon ahemso nangkimpiponji aphan chiningri ta padopon. Tangte alanglitum alamthe le arjupon ik sinang. Borjan pen Hemphu Ingti report, Karbi Anglong TV9 News. Kardom, Karbi Anglong lapen la Tebok Terai Karbi a-news lapen news kelang a-Karbi akhei mate itum Karbi Anglong kedo arat atum an aphan aphrangsi nelitum longri 12 Sar Habe Amei atum ahin pen kardom nangpajirlo. Kardom. Nelitum ladak adui ahoi kevang nangkok alamthe abang lapulo. Ha hako penta recho adin ahut penta hotpot pu do. Lasi halaso hotpot alar non nelitum longri 12 Sar Habe Amei ahin pen cheparai ponthulo. Hotpot along abangke itum asin asap chepatheklongji aphan long-e longchong le epon anang pu cheparai ponsi pining pen ningkan 30 aphrang pen nelitum laso asai abang dengponbomlo. Lasi pini nelitum ladak Lahorijan mate pu Nagaland ahoi along nelitum long-e longchong along banta lapen bohot lapen ke beng arme horpo horlang arak adhir pen nelitum kardom kardi dak vanglo. Lapen laso kardom kardi kevang nangkok athe ke lapulo, nelitum la abarim barim arecho atum aphan lapen ke rong asar atum abarim atum aphan dak kahoron tekang ke lapu henlo, itum Karbi akhei atum ha hako pen alongle phelang laso atengsi chelongthot nangji, lapen Karbi akhei ta kethek kedo nangji, kere kedo nangji, keplang kephi do nangji pusi nelitum ladak horon tekang. Lasi nelitum ahin pen dak pangchenglo, lapen puthot nelitum aro Golaghat ahoi ta nelitum kedamji aphansi chesik pongthulo. Kardom. Nelitum laso asai abang pachundet aphisi nelitum akaprek asai abang enponthupo pu ajatlo. Te pini ladak la long-e kesom laso adim along nanglitum kathura laso mate kopine laso kangram laso theklong nanglitum laso thak nanglitum pudai. Nelitum labang kipudam alamthe abang lapulo, itum Karbi akhei atum ta asim asap ke kenangkok, lasi ilitum Karbi Anglong a-council, ilitum asar, CEM sir ahin pen dak nelitum long-e longchong ke-e adim abangke mesen ahem ason nangkimpi asonte ining arongji lapen ke la Nagaland ahoi along abangke nelitum thong amurti abang nang-epi tan nangji pusi nelitum ahin pen ke ela council itum a-CEM sir aphan ke nelitum chiningrilo. Kardom. Kardom. Je nanglitum la media ahoi pen nanglitum dak nelitum la adui ahoi along Lahorijan laso nelitum abang Karbi Recho pensi abang ladak adui ahoi along long-e ke-e. Lasi pini habe pinpo atum pen nelitum chetongsi ladak keman kepeng hormai horthai beng chedet apen jumesen jumesen ba hiri mo aphi keme kechok aphan anam arni ahin pen ta chiningripon lapen ke tiri mata mana chiningripon adui amat ahoi amat adui thir nangji ahoi thir nangji chethan cheme kemum nangji pu anta nelitum chingvaiponlo. Arnam arni pen ta hirjume chohangpon lapen nelitum non habe pinpo atum pen ta chingvaiponlo, ladak abangke pathirthip nangpo, luthip nangpo, lapen ke thong nokbe akumlin si dak ke nangpi nangpo ba e nangpo pusi nelitum, hem seta nelitum dak kedo kethak akehelo vingving pen kevang, laso kedo kethak adim seta hem seta nelitum aphan nangkimpi nangji ba nangpi nangji, lasi council kachari abang CEM sir aphan, Tuliram Ronghang sir aphan ta nelitum ahin pen ta choningri ponlo, lasi nangrap tha ba nangrap nangji pusi neli ladak kedocheng ba ladak establish nangkedocheng arong asar ahin pen neli Khatkhati Nothong arong asar pen ta Langtuk Teron ta neli la media ahoi ahin pen ta neli nangchoningri dunlo, lasi nanglitum ta ansi ahirjume pen ma kepachunjaji aphan nanglitum ta ahirjume neli pidun-oi pusi la-ansi neli pini rong asar ahin pen choningri thek chotlo, choningri chotlo, kardom. Rongteke arat atum tovar kaheno pen pini arni anta kesung pen jokpon pelang. Lasonsi niphai kethom Chiti achiklo 2024 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Rongteke arat atum tovar kahenopik ajok kedamtang apor ahut pen ta birta chetai along paklang ponbomlo. Bonta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council keja atum kelang kepangkre ponve asonsi thekponlo. Chiti niphai kethom arni arve kethe, lang kethepik ajok school student atum, school kedun atum aduk dopikpiklo. Ajahak atum ke exam ketokji sitame tokdun longledetlo. Lapen ke rong arat atum sitame akenangsot akam kedamji atum tame lang kethepik ajok akesung chetong nanglo. Lapen aparta sa mate ti bagan kedo atum ta sa keponji aphan ta akesung thepiklo pusi ti bagan kedo atum ta ningje pon rinti. Lasi laso akesung pen nangpajok ponji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council keja CEM Doctor Tuliram Ronghang aparta Education EM Richard Tokbi aphan choningri pon. Lukhim Ijuri pen Mongol Singh Kro report, Karbi Anglong TV9 News. Niphai kethom Chiti achiklo 2024 arni Diphu arongsopi along membership drive 2024 aphuthak kepachun pon. Sonsi Diphu BJP party office asai ahem along membership drive 2024 aphuthak kepachun pon mate kepa-release pon. Lake BJP asong atum aphan kekroi mate aning kachethe atum full membership kelongji aphan 880002024 miss call pilote membership drive longpon ikji. Akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen pherangke achingno ningje pon. Diphu pen Riarson Hanse report, Karbi Anglong TV9 News. President pen chenglo office bearer kedo-an ta pini dak membership en ponlo. BJP a membership ke-en ke form fill up nangne. Non ke nangtum along ta mobile doret, mobile along jongsi nangtum miss call pilo pulote hala ta nangtum membership nangne. Pu Delhi pensi nangtum membership nang. Nangli arje, nangli mohor, lapen ke hala dak membership, primary membership a number gute ta long. Hala Delhi along pensi nangtum hala. Halaso number ke 8800002024. Halaso miss call pilo pulote, labang ke nangtum BJP primary member long. Lapen ke nangtum jongsi primary member longte pensi bang phokep jongsi ingdang ponlo pulote, hala bang phokep abang ke active member long. Karbi Anglong, lapen West Karbi Anglong pangrumpet pen lakh pho a target nelitum dak membership laso kethap ponji aphan. Lapen nangkachethapdunji atum ta bang kachesik ding dolo. Nangtum pen chengloklo mayat alangli hala. Kani ason ta thaksi. Penang atum ta membership ke-endunji atum dopik. Service keklem pen chenglok, moreng avarsai keklem bom atum pen chenglok, beha paper keklem pen chenglok atum ta membership ke-enji aphan si sik ding danglo. Lasi nelitum BJP klemrappet a-party atum, halatum tame laso asai angdeng kapachunji aphansi pini pen kecheng ponlo dak Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong. Acha sir, la BJP membership en-unde pulote government pen ajat facility le ave ta dong-unde tu la. Labang, laso abang ke ave. Te election ke thurdun longle. BJP a-party pen. Akaprek a-party pen longji he. Ta BJP a-party pen thurdun longle. Anu chalo te demand abang the. Nangtum ta mo ticket hang nunji pulote endet no. Future. De, de. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.